بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله, вежарий, юха АллахӀо хьаьвзина мархий баттехь дехи вай. АллахӀан хастам бу вай могуш долуш, маьрша а долуш, юха хӀокху мархий батте довла. ХӀокху мархий баттахь вай даима аллара, муьлхха вай йина йолуш йолу Ӏамал, дика хуьлийла иза, вон хуьлийла иза, кхин йолу хенан чохь йинчул я мела дукха хуьлуш ю иза, диканиг ялахь, я къа доккха хуьлуш ду цунна, нагахь санна вон хӀума далахь. Тховса дуьйна АллахӀа вайн пурба лахь, тховса тӀехь, дуьххьале терхӀ дӀадийла вай Делан къинхетамца. Тховса дуьйна «Мажалис шахру Рамадан» олуш долу жайна дарсаш хир ю вай, урокаш хир ю, хӀора терхӀ дӀа моццаза долу цхьацца урок йийр ю вай. И жайна Мухьаммад ибн Салихь ал-Усаймин олуш волчу Ӏеламстеган жайна ду иза. ЧӀогӀа пайдехь жайна ду иза. Хьехам бо вай дӀадуьйладале хьалха хӀокху хьадис тӀе дӀадуьйлур ду вай. Пайхамар имам Муслима дийцина долуш долчу хьадисехь боху, صلى الله عليه وسلم: «ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله». Цхьа нах Делан цӀеношах цхьа цӀа чохь вовшахкхетар ма бац, «يتلون كتاب الله», Делан жайна, Делан Къуръан доьшуш, «ويتدارسونه بينهم», шайна юкъахь и хьеха а хьоьхуш, «إلا نزلت عليهم السكينة», царна тӀе синпаргӀато юшший бен, «وغشيتهم الرحمة», къинхетам царна хуьлуший бен, «وحفتهم الملائكة», маликаш царна го бешший бен. «وذكرهم الله فيمن عنده», оцу сийлахь волуш волчу АллахӀо эццахь оцу мажлисехь вовшахкхетта болу нах шен гергахь долуш долчу маликашка хьахош бен. ХӀора шен-шен цӀарца хьанех ву оцу мажлисехь ша хьехочохь вовшахкхетта аьлла АллахӀа маликашна уьш хьахош бен. АллахӀ царах дойла вай. Бисмиллахь аьлла, «Мажалис шахр Рамадан», мархий баттахь, Рамадан баттахь, вовшахкхетарш, вовшахдетталарш аьлла йолу хьуна жайнан цӀе. Уггар хьалхара дарс, мажлисул аввал, хьалхара вовшахкхетаран дарс иза «في فضل شهر رمضان», мархий бутт базал, и мел беза бу, аьлла хир ду вай. «لقد أظلنا الله، لقد أظلنا شهر كريم», сийлахь болуш болу бутт бу вайна хӀинца тӀекхаьчнарг. «وموسم عظيم», инзаре йоккха зама ю хӀара, мархий бутт бохуш долу хан. «يعظم الله فيه الأجر», АллахӀо шен чохь ял сов йоккхуш хан ю хӀара. «ويجزل المواهب», ша луш долу, оцу дикачу хӀуманна дуьхьал луш долу хӀума доккха хуьлуш зама ю хӀара. «ويفتح أبواب الخير فيه لكل راغب», дика хӀума дарна лаьаш волчунна Дала дика хӀуман неӀарш хьайоьллуш йолу хан ю хӀара. «شهر الخيرات والبركات», диканашший, беркатий хуьлуш йолу зама ю хӀара. «شهر المنح، شهر المنح والهبات». Дала шена чохь кӀеззиг дина долуш долчу хӀуманца дуккха дика совдоккхуш бутт бу хӀара. «شهر رمضان» боху Къуръан чохь Дала, мархий бутт, Рамадан бутт бу иза. «الذي», иштта бутт бу иза, «أنزل فيه القرآن», АллахӀо шена чохь Къуръан доссийна, иштта Къуръан ду иза, «هدى للناس», нахана нийсо а ю иза оцу Къуръанехь, «وبينات من الهدى والفرقان», бакъо харцо къастош нийсо ю иза. АллахӀо шена чохь мархий бутт, шена чохь Къуръан доссарца базбина бу хӀара мархий бутт. Тховса хӀокху жайни чуьра цхьа хьадис хьахор ду вай, оцу хьадисах болу пайданаш хьахош. «وروى الإمام أحمد عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال». Имам Ахьмада Абу ХӀурайра олуш волчу сахьабех лаьцна дийцина долуш долчу хьадисехь деана ду, Делан Элчано элира: «أعطيت أمتي خمس خصال، خمس خصال في رمضان لم تعطهن أمة من الأمم قبلها». Сийлахь волуш волчу АллахӀо хӀокху шен умматан, боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم, пхиъ хӀума делла, пхеа хӀуманна шен уммат къастийна мархий баттахь. Кхидолуш долу шел хьалха хилла долу умматашна АллахӀо делла дац иза. Юха и пхи хӀума дагардеш ву пайхамар. خلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Царах хьалхарниг, боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цӀена Делан дуьхьа марха кхобуш волчу стеган багара йогӀуш йолу хьожа АллахӀан гергахь мисканал хаза ма ю, боху. وتستغفر لهم الملائكة حتى يفطروا. ШозлагӀниг иза цара марха кхобу заман чохь Цара марха дастарца маликаш оцу марха кхобучун гечдар ма доьху боху. ويزين الله كل يوم جنته, АллахӀо оцу марха кхобуш болчу нахана шен ялсамане кечъян а ма йо, ويقول, ша ала а олуш: يوشك عبادي الصالحون أن يلقوا عنهم المؤونة والأذى ويصيروا إليك. Оцу дуьнен чохь сан дуьхьа къахьоьгуш, дика Ӏамалш еш болуш болу дика нах, цу юкъа марханаш, кхийолу Ӏамалш, уьш герга ма бу дуьненан баланашах, сингаттамашах хьалха а бевлла, хьуна чу бахка. Цундела кечйош ма ю ша, олий, АллахӀо ялсамане кечйо хӀора дийнахь, оцу мархин беттан деношкахь. ДоьазлагӀниг: وتصفد فيه مردة الشياطين فلا يخلصون إلى ما كانوا يخلصون إليه في غيره. Мархин баттахь, мархин бутт болабелча, АллахӀо оцу шайтӀанаш, жинаш юкъахь уггар нахана зе, алсам деш долу жинаш, уьш дӀадоьхкуш ду буржалш тухий зӀенашций, уьш дӀадехкар бахьана долуш, дӀадехкале мархин бутт, тӀебале шайга далуш долу зе ца дало цаьрга, уьш дихкина хилар бахьана долуш. ويغفر لهم في آخر ليلة, пхоьазлагӀа хӀума хӀокху умматана луш дерг АллахӀо иза, хӀокху мархин беттахь долуш долчу 30 я 29 ден тӀаьххьарлера буьйсий, хӀокху чохь вай вовшахкхетар долу тӀаьххьарлера буьйсий, цу буьйсина Дала и Ӏибадат дина болуш болчу нахана гечдеш хилар. قيل يا رسول الله أهي ليلة القدر؟ ТӀаккха и хьадис шайна хезча, сахьабаша хаьттира: «Я РасулаллахӀ, и тӀаьххьарлера ахь юьйцучу буьйса Лайлатул-Къадр буьйса ма яц иза?» аьлла. И Лайлатул-Къадр буьйсал дера гечдеш дуй тхуна АллахӀ бохург ду иза? قال لا, пайхамар элира боху: «ХӀан-хӀа, цундела дац иза. ولكن العامل إنما يوفى أجره إذا قضى عمله». Муххале а Ӏамал еш волу стага ша еш йолу Ӏамал ерзийна ваьлча беш бу цунна бекхам боху. И тӀаьххьарлера буьйса хӀунда ю АллахӀо гечдеш? И бутт вай буьзна дела, Ӏибадатций, цундела Дала и Ӏамал вай ерзийна дела, бекхам беш бу вайн, гечдина ша царна. Юха и пхи хӀума дац вай хьахийна долуш долу, иза хӀоран шен-шен маьӀна доккху шархь деш Ӏелим нах билгалдаьккхина. الخصلة الأولى, оцу пхеаннах хьалхара вай хьахийнарг, أن خلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Делан дуьхьа марха кхаьбна волуш волу стеган а, зудчун а, бусалба адамийн багара йогӀуш йолуш йолу и хьожа АллахӀан гергахь миск налх дика а, гӀолехь а ю бохуш дерг. والخلوف رائحة الفم عند خلو المعدة من الطعام. Адамо яам ца юуш хан яьлча, еха зама хан яьлча, цунна кийрара цо яам ца яар бахьана долуш желудок чуьра йогӀуш хьожа ю иза боху. وهي رائحة مستكرهة عند الناس, нахана гергахь гӀо лоцуш хьожа а ю иза боху. لكنها عند الله أطيب من رائحة المسك. Делахь АллахӀан гергахь мискалла а гӀолехь ю иза боху. ХӀунда? لأنها ناشئة عن عبادة الله وطاعته, АллахӀан муьтӀахь хиларца, АллахӀан Ӏибадат дарца цуьнгара и йогӀуш йолу дела. Цундела АллахӀан гергахь гӀолехь дика ю иза мискалла. وكل ما نشأ عن عبادته وطاعته. АллахӀан муьтӀахь хилар бахьана долуш хьуна тӀе мел деана долуш долу хӀума, цунна Ӏибадат дар бахьана долуш, цунна муьтӀахь хиларца, فهو محبوب عنده, АллахӀан дезаш ду иза боху. سبحانه، يعوض عنه صاحبه ما هو خير وأفضل وأطيب. Дала шен дуьхьа хьуна тӀе цхьа хала хьал тӀедоуьйтуш хӀума хьоьгара даьллехь, цунна дуьхьал хьуна цул гӀолехь, дикий, хаза дерг ло боху ша. ألا ترون إلى الشهيد, масал далош боху цо, гӀазотехь кхелхина волуш волу стаг ца го шуна, الذي قتل في سبيل الله يريد أن تكون كلمة الله هي العليا. Делан дош лакхара хилийта, Делан некъа тӀехь гӀазотехь кхелхина ву иза, يأتي يوم القيامة, кханалерчу къематдийнахь махьшар майдане валор ву иза, وجرحه يثعب دما، لونه لون الدم، وريحه ريح المسك. Махьшар майдане шен чевнашций дӀавоьллина ма ву вай иза гӀазотехь дӀакхелхина. Оцу каш чуьра хьала а гӀаьттина махьшар майдане и дӀахӀоьттича АллахӀана хьалха, шен чевнашций хир ву иза боху, оцу чевнаш тӀера охьаӀийдалуш цӀий долуш, и цӀий бос, цӀе бос болуш, шен цӀе хила ма-деззара. Амма цунах йогӀуш йолу хьожа миск хьожа хир ю боху. ХӀунда и чевнаш Делан некъа тӀехь Дела реза веш йина цо, цундела Дала и чевнаш оцу цӀийх догӀуш долу, йогӀуш йолу хьожа миск хьожа хилийтина цунна. وفي الحج يباهي الله الملائكة بأهل الموقف فيقول سبحانه. Хьаьж цӀа боьдуш болу нах, хьаьж цӀа бахана болуш болу нах, церан хьокъехь хьадис ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Аллахо оцу шен маликашна дозалла до боху: «انظروا إلى عبادي هؤلاء». ХӀокху шена муьтӀахь хилла, хьаьж цӀа а баьхкина, и хало ловш болу шен лайшка хьажийша, эр ду боху Аллахо маликашка. «جاءوني شعثا غبرا», ченах а буьзна, мешар йина боцуш, оцу хьол тӀехь баьхкина гуш буй шуна уьш аьлла, хьастабо боху уьш Аллахо. «وإنما كان الشعث محبوبا إلى الله في هذا الموطن لأنه ناشئ عن طاعة الله واجتناب محظورات الإحرام وترك الترفه». Уьш оцу хьаьж цӀа баьхкина боцуш, ченах буьзна, меш хьерчина болуш хьол тӀехь балхьарий, Аллахьан дезар дацара иза, хӀунда аьлча Аллахьан адамегахь цӀано еза. Меш шарина хила лаьа, маж шарина хила лаьа, гӀо хьажа йогӀуш хила ца лаьа хьо. Амма хӀокхахь хьо меш шаре йиш йолуш вац, я меш хадо йиш йолуш вац, я хьайн даг деъначу хенахь лийча йиш йолуш вац хьо цигахь, хӀунда аьлча и цхьадолу цара хӀумаш, и хьаьж бехкамаш эшош, бохош болу. Далла муьтӀахь хилла, хьайна дезарг Ӏаддитина, Ӏибадат деш оцу хьол тӀехь вуй хьо боху, Аллахьан дукха дезаш, хазахеташ хӀума ду иза. Иза оцу пхеаннах хьалхарниг дара. الخصلة الثانية, шозлагӀа хӀума, хӀара уммат Аллахо кхидолу умматашах къастийна долуш долу шозлагӀа хӀума. أن الملائكة تستغفر لهم حتى يفطروا. Маликаша марха кхобуш, хӀокху умматах болуш болчу нахана, марха кхобуш болчу нахана гечдар ма доьху, марха цара дастаца боху. والملائكة عباد مكرمون عند الله. И маликаша Аллахьан гергахьа сийлахь долуш, Аллахьан лайш ду уьш. Къуръан чохь церан хьокъехь ма боху Дала: «لا يعصون الله ما أمرهم». Аллахьан Ӏеса хуьлуш дац уьш, Аллахо шайга дина долуш долчу омрангахьа, «ويفعلون ما يؤمرون», шайга дина долуш долу омар кхочушдеш ду уьш боху. Иштта хьастийна уьш Аллахо. «فهم جديرون بأن يستجيب الله دعاءهم للصائمين حيث أذن لهم به». ТӀаккха и маликаша хьакъ ма ду Аллахо цара доӀа дича. Цкъа Ӏеса ца хуьлуш долу оцу маликаша: «Я Аллахь, оцу марха кхобуш болчу нахана гечдехьа», аьлла царна доӀа дича, Дала царна церан доӀан жоп дала герга ма ду боху. Муххале царна ша и доӀа дан царна пурба делла хилча. «وإنما أذن الله لهم بالاستغفار للصائمين من هذه الأمة تنويها بشأنهم». Церан бох боккха беш, Аллахо пурба делла оцу маликашна, оцу марха кхобуш болуш болчу нахана доӀа дан. «وبيانا لفضيلة صومهم», церан кхобуш долу мархан дозалла билгалдоккхуш. «والاستغفار», и истигъфар боху хӀун ду аьлча боху, «طلب المغفرة», Аллахье гечдар дехар ду иза. Гечдар дехар, «وهي ستر الذنوب في الدنيا والآخرة», дуьненахь, эхартахь адамийн къинош хьулдар дехар ду иза, «والتجاوز عنها», царах барт цуьнан ца хоттуш и хьалхавитар дехар ду иза. И ду-кх маликаша марха кхобуш волчу хӀокху умматах, бусалба адаман доьхуш дерг. «وهي من أعلى المطالب», уггар доккха вай леха дезаш дерг ду-кх иза, вай къинош хьулдар, гечдар. «وأسمى الغايات، فكل بني آدم خطاؤون», ша долу Адам тӀаьхье галдолуш ду шуна боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «مسرفون على أنفسهم», шайн догӀмашна къинош дарца эшам беш а ду шуна уьш. «مضطرون إلى مغفرة الله عز وجل», Аллахо шен гечдаре хьашт ду шуна ша долу адам. Цундела Аллахо ша вай кхобуш волчу мархана реза волу дела, оцу Ӏибадатана реза волу дела, ша муьтӀахь ван шена, вай муьтӀахь долу дела цу Ӏамалца, маликашна вайна гечдар доьхуьйтуш ду. Иза шолгӀа хӀума дара. الخصلة الثالثة, кхидолу умматашна делла а доцуш, вай умматана мархи баттахь делла долуш долчу кхозлагӀа хӀума, пхеаннах кхозлагӀниг иза: «أن الله يزين كل يوم جنته». Аллахо хӀора оцу мархи беттан дийнашха, хӀора дийнахь шен ялсамани кечйош хилар. «ويقول», ша ала а олуш: «يوشك عبادي الصالحون». И сан дика лайш герга ма бу, أن يلقوا عنهم المؤونة والأذى ويصيروا إليك. Дуьненан бала, сингаттам, гӀайгӀанаш Ӏадда а битина, хьуна чу бахка герга ма бу уьш бохуш, АллахӀа кечйо иза боху. فيزين تعالى جنته. Иштта АллахӀа кечйо и шен ялсамане, كل يوم, хӀора дийнахь, تهنئة لعباده الصالحين, оцу дика шен муьтӀахь хилар, дика хила болуш болу шен лайшна дика бекхам беш. وترغيبا لهم في الوصول إليها, оцу ялсамане кхачаре уьш сутара хиларх совбаха. ويقول سبحانه, иштта олу цо цундела, герга ма бу и сан лайш, дуьненан баланаш, сингаттамаш, гӀайгӀанаш Ӏад битина хьуна чу кхача, бохуш кечйо цо иза. مؤونة الدنيا وتعبها وأذاها. Оцу маъуна бохуш долчу дешанца лууш дерг, мауна бохуш долчу дешанца лууш дерг иза дуьненан бала, сингаттам, гӀайгӀанаш, уьш битина хьуна чу бахка герга ма бу уьш. ويشمر إلى الأعمال الصالحة, дикачу Ӏамал уьш тӀе а берза, التي فيها سعادتهم, иштта дика Ӏамал ю иза, оцу дикачу Ӏамалехь уьш декъала хилар хуьлуш, في الدنيا والآخرة, дуьненахь а, эхартахь а. والوصول إلى دار السلام والكرامة, тӀаккха церан чаккхе даим хир йолуш яра, ялсамане хир йолуш. الخصلة الرابعة, кхидолу умматашах вай уммат къастийна долу пхеа хӀуманах доьазлагӀнарг иза, أن مردة الشياطين يصفدون بالسلاسل والأغلال. ХӀокху мархий баттахь АллахӀо зулам дарехь, зе дарехь, бусалба нахана алсам ницкъ долуш долу жинаш уьш зӀаьнашций, буржалшций дӀабоьхкуш хилар. Жинаш дӀабоьхкуш хилар. فلا يصلون إلى ما يريدون من عباد الله الصالحين, оцу Дела реза веш болуш болчу лайшна шайга далуш хьалха обычно далуш къахьегалуш долу и къахьегам, зе дарехь, цаьрга ца далуш. من الإضلال عن الحق, бакъонах уьш тилбарна тӀаьхьий, والتثبيط عن الخير, дикачу хӀуманна тӀехь уьш бух беттархий. وهذا من معونة الله لهم. Иза ду АллахӀо царна деш долу гӀо. أن حبس عنهم عدوهم, царах цо дӀавехкар, сацавар церан мостагӀа, الذي يدعو حزبه, шен тоба кхойкхуш долу, кхойкхуш волу мостагӀа ву иза, ليكونوا من أصحاب السعير, жоьжахатин ахӀланах хила бохуш. ولذلك تجد عند الصالحين, цундела хьуна карадо хьуна, и дика нах бохуш болу нах карабо хьуна, من الرغبة في الخير والعزوف عن الشر في هذا الشهر أكثر من غيره. Цундела бусалба наха хьуна Ӏибадат тӀехь алсам сутара карабо хьуна, мелла алсам къахьоьгуш карабо хьуна мархий баттахь боху, кхийолу хенан чохь чул а, хӀунда царна новкъарло еш долу церан мостагӀа буржалш тоьхна дихкина долу дела. الخصلة الخامسة, хӀара умматта кхидолу умматашах АллахӀо къастийна долуш долчу пхеа хӀуманах хӀокху мархий баттахь пхоьазлагӀнарг иза, أن الله يغفر لأمة محمد, АллахӀо Мухьаммад умматан гечдеш хилар, صلى الله عليه وسلم، في آخر ليلة من هذا الشهر, хӀокху беттан тӀаьххьарлерчу буьйсанна. إذا قاموا بما ينبغي أن يقوموا به في هذا الشهر المبارك من الصيام والقيام. И маца гечдеш ду АллахӀо, билгалдоккхуш вай цу шархьехь. Иза нагахь санна и мархий бутт цара дийнахь марха кхобуш, буьйсанна ламазаш деш, вочу хӀуманах ларлуш, дикачу хӀуманна тӀехь сутара хуьлуш цара и кхаьбнехь. ТӀаккха АллахӀо тӀаьххьарлера буьйсанна оцу нахана гечдеш ду. تفضلا منه سبحانه وتوفيقه وتوفية أجورهم عند انتهاء أعمالهم، فإن العامل يوفى أجره عند انتهاء عمله. Вай хьалхо ма-аллара, АллахӀа дика бекхам беш, чаккхе дика хуьлуьйту цунна, ша цара хьегна долуш долу къан, цара хьегна долуш долу мацалла, хьагалла, буьйсанна дӀа ца буьйш ламазаш дар, цунна дуьхьал царна кхин дика бекхам барца иза, царна къиношна гечдина уьш декъал барца. Сийлахь волуш волчу АллахӀо оцу ша декъал бина болуш болчу нахах дойла вай. АллахӀа хӀара мархий бутт ша реза волчу кепара кхаба, оцу мархий баттахь ша реза волу Ӏамал ян, тавфикъ лойла вайна, АллахӀа кхетам лойла вайна. АллахӀан комаьршаллица, АллахӀан ниӀматца, АллахӀан къинхетамца бен дац шуна, вежарий. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.